LDRB pen AGVB Chikirlatet pen Radaphan Mesena transaction pipon tek thilang. Umlapher BJP Mondal Asahi Amalong PS Inkoy Raplialong Bangpu Kimi Kangwai Amai Kangni. Di Mahasau along puthot apiso aphan apran kacharmud. Kardom Pini prime time abirta ke thana bang nilisami marvelous rong pharpi nonarju iktha birta angton pen langpi dihangi rural bank pen Assam Gramin Vikas Bank pamen kachikirla dat penapi radatum methanga kachubirti atang ka kachu endamji aphanta kisunga jok rat kanang rihang josi thekpon long Assam Gramin Vikas Bank Ulukunchi branch lake Amri Chinthong la constituency hini radatum si tangka kachubirti adimlo Methanga tangka kachubirti lapen kachu en ponji aphan kaike amat kilometer thom kepen thlike bajak kahilopen kewang nang laputado lapuan kahilopen methanga sai chibi tekang bupen kewang bengalong methanga tangka kachu en ponji pura kewang atum ariang se kache damnang lapusi ke ong tangte kupia potsi lapuson keman nang lo bangso LDRB pen AGVB amen chikirla dat pen radatum ason kisung honang lo Pinike lingawi ason son kapat hepen ajok ki ongdung arada tumaphan aduk penang an kang hoisi thekpon long lapen banker atum ta software chelar phira jok tangka ka chu thap lapen NEFT ta akisung theklong Amri Chinthong arat sai ka chu tukia tangka labang so bengalong si do sai dilo bonta akinang hud bank pen tangka ke pajirun edetlo ningduk memia ka hilopen kiwanga korte injiratum alang litu makeng pen lok kewang tangkalong pon jipu kamat hapen bostami tangkalong pon pesi mekri meglang pen ningduk lak pen hemchirui thu nang koklo News Text Report KARBI ANGLONG Live Chinthong constituency angkang along umlapher Bharatiya Janata Party Mondola Sai Hemalong pini Chinthong constituency angkang arlokido polling station in Koirapliaphan local committee kangwai amai padu Chinthong BJP Mandal Mai Phu Joy Singh Bongrung Pen Kachepahem Phu Pona Mailong KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Pradip Rongpi Chetongdun BJP Local Committee aja kong kang tangkring pen kabato bonji aphan kewangji chitini phai kre ACR ni pen ke a polling station tina long setame ke mesena bang phukang wai pona sai pangcheng pon pupusi KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Pradip Rongpi ningje pon bangso kang wai hut mai phu apuna chak choklim nangji lapen amit hang jongjong akam kachema thachot kalidet nangji rada kam aphan kamon ia bang nangji pusi rada phan klar dagalam the thandun bangso mailong alu hisar po aman pen Chandro Singh Ingleng KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Pradip Rongpi atum chetongdun si RD doklong pen chingwai pon News Text Report KARBI ANGLONG Live MOS chetok data phi sitame UPDS lembari matumaphan ajak kiding methanga kengpen kachar jap thekji aphan akirat ke langpon kawe kisung kachetong kachepa jogji aphan West KARBI ANGLONG angkang ex UPDS Welfare Society keseng pen jongjong lapen rongrup arlop anparta aduya hoilong kapaching tur asai kedeng pon thekji aphan arsikjit pen chingwai ex UPDS Welfare Society amai Muniram Ronghang pen mai kachepaim phu ponsi arsikjit pen RD dojot amai pedo ex UPDS Welfare Society long klembang phu atum pen inut bidi sore ke mechipi lapen kerengji aphan kam ke klem kachepaduk nang jialam the chethan chimum pedo UPDS pen Memorandum of Settlement mate MOS kachetok long pen KARBI ANGLONG lapen non keseng mi West KARBI ANGLONG district arlo atokano hawararat kacheleng long ji aphan PMGSY atowar ki hut kapacheklo hetke UPDS along rat kacheto dun lapen ahirjume pensi chetok longlo UPDS klembang phudu anching room si isi ingthir et kang samjin pen kam ki klem kachira pon thekji aphan ex UPDS Welfare Society seng ponsi mithang jongjong ki rengji lapen longri angkang jesemet aduya hoya long setami kaching thur asaya mukke deng thekji aphan kachisik pedo Anggong sarkar pen kelong nangi awar sai kon ma kelong nai labang so kelong lo dia puthak tena tum kacheng wai pon padikrim lo lapen ke kiwang jilangar ni labang so sarkar pen along tum phan ki palang ponji goreng awar sai pen chenglo kadu kawe laso kireng awar sai ki pit ponji puthak tena litum chengwai pad pon han litum anso se ja ko chi piji pan sini litum puthak ka chengrum thu lapen litum ladak pini ansut kali litum halapu istana part KARBI ANGLONG district hala dasi kami litum ka chengwai padoji lasi anso se litum chingrum pen MOS ka chungi panta puthak litum
jesongi panta jesing pona Kadok kawe bang pharu sose UPDS claim bang phubari matum chetong si khai longri ka ching thor dunjia putha chingki chingwai pedosi angsong kachari dun MP Horen Singh be anparta tim KARBI ANGLONG mate KARBI ANGLONG Autonomous Council kachari CEM EM atumpen nang cherap cheto dun popusi ning chethepon rinti Hamren pen Daniel Inghi KARBI ANGLONG live Non Hedjong di Mahasau District kaparlo umrong swalong apisophan apinan apran karmut alamki Timon langlo sai si aprang puthot dayang mok police station ang kangarlo di yung bra along apisophan blade pen rod si apran armudet Kedamtang chitini phai sirkep arni inut abang pu apisophan apran charmudet pusi birta ribdun long kachini dun atengke pukun chahan pu abang pu apisorita devi aphan achet hok lapen abang arjon prek jama demalong blade pen rod si apran armudet lo Kedamtang penangan arni penta apiso aphan kachenek kaholo pado bomlo sita pini arni anabangke mithang apiso aphan apran charmu dedlo pusi Rita Devi ahema sora tumpen pukun chahan aphan akoy arvak তেওঁলোকে মাৰপিট কৰি আছিলে মদ পানী খাই আৰু পইচা ক্ষেত্ৰতো মাৰপিট কৰি আছিলে তাৰপিছত আমি পইচাখিনি উভতাই দিলোঁ তাৰপিছত তেওঁলোকে ৰাতি মাৰপিট কৰি বাইদেউক কিবা অস্ত্ৰৰে মাৰিছিলে তাৰপিছত আমি আহিলোঁ আহি পেলাই দেখা পাই আছোঁ যে তেজ ওলাই আছিলে আৰু বাইদেউ মৰি আছিলে akoy karvak alampen arvak kipia joine doyang muk pulis atum pukun chahan aphan nep ingnanglo pusi birta longdun Dipu pensar jip kathar KARBI ANGLONG live Borjan constituency kaparlo dilai borsing terang kolom sing kramsa tokbia rong lapen mensing ing ti la rong plia rong lake towarpi arai saide bonta meri hingka vedet ajok KARBI ANGLONG Autonomous Council speaker long kitimung pen mathaponsi pini Borjan VDC chairman Chris rong pharpen rong plia rada pharman ruhingami ingpupon Bangso ruhingami kapa hingdam jiaphan KARBI ANGLONG Autonomous Council speaker long kitimung ahin pen VDC chairman aphan pin khatsi AGM pen rong plia rong pharman langchari dam pen saubhagya scheme pen akam pangcheng pilo Bangso ateng pen kamjam patang ponsi pinyada por phai kebra chitim si kangpua por enpon Saubhagya lake Prime Minister Modi amang kaheman scheme lo anutina hemlong setame mele labnang jipok kemang pen pinyalang litumarong along meje thor kelong lake BJP sarkar si me nang kapatur lo lapen BJP sarkar aphanta chorunang jiputa ningje ani ko an pen lo neta daga ali long pu arai pu to bong het man ta line pu mamang ke dang rong pen ta long le kido ke thak ta su pe la pen no na ba mamang ke alang le tum nang bot idun nang bot ipi pen nang klem pi pen alang mane matung la alang le tum nang ipi nang bot idun pen nang bisi salmen na tum nang rap pen si non pini daga rong ba mamang ke pini pen bang ke me nang kipi Pinikang puamailong borsing terang rongasar jasemen alang Borjan MAC lapen VDC chairman aphan ningaklong kachuro lapen ningkang samkabajar alam the ningjedun la alang litum nang ipi nang bol idun pen nang bisi salmen na tum nang rap pen si non pini daga rong ba mangke pini pen mangke me nang kipi lo la si alang litum han nihin pen ni hin pen ni kam sapen churo chule News Desk report KARBI ANGLONG live Pini prime time aberta bangke lapan sikang toniglo domi thagme kardom